Bok, moji mali muzičari! Nadam se da ste danas raspoloženi za ples. Za ovaj će nam ples trebati marame u različitim bojama. Ja sam sigurna da vaše mama imaju marame u različitim bojama. Možda imate kuhinske krpe u nekim od tih boja, ili šalove, ili najlonske čarape. Zadane boje su crvena, narančasta, zelena, žuta, ljubičasta i plava. Sad pauzirajte video i potražite malo po stanu. Ja ću vas ovdje pričekati. O, vratili ste se. Odlično, sada ću vas naučiti pjesmicu. Ako se baš nikako niste uspjeli snaći za neke boje, nema veze, još uvijek možemo spasiti pjesmicu. Vi pjevate one boje koje imate u rukama. Nadam se da ste spremni za ples! Pripremite se, plesači moji, u ruke primite šalove u boji. Poslušajte koje duga ima boje, podignite ručice kad prepoznate svoje. Maši crveno, maši narančasto, maši žuto, maši zeleno, maši plavo, maši ljubičasto. Crvena se marama oko ruke ovija, narančasta marama leti kao ptičica. Žuta nam je marama visoko suncu hrlila, suncu je pohrlila da bi ga zagrlila. Zelena bi marama gore dolje skakala, a plava me marama po nosu poškakljala. Ljubičasta marama, ona je prošetala, malo je prošetala, sve do nožnih prstića. Gili, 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 gili. Hajde svi zaplešimo, maramama mašimo, u ritmu se ljuljajmo, svoju drugu slažimo. Pruži crvenu, pruži narančastu, pruži žutu, pruži zelenu, pruži plavu, pruži ljubičastu. Nakon puno plesa marame zadrijemaju, a kad one drijemaju u košaru se spremaju. Ova se igra može igrati i u velikim skupinama. Koliko boja, toliko djece. Čak i po nekoliko djece može držati istu boju. Nadam se da vam se svidio naš šareni ples. Muzika djeci!